Ɛeslama-nwen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Mreḥba yis-wen akken tceɛlem lpust ad tesɛeddim rbeɛ n ssaɛa yid-neɣ. Acḥal deg-wen ittḥessisen kul lḥad i nnuba-agi? Ad tecfum kunwi ɣef rebɛa n nnubat-nni iɛeddan, mi teslam am akken Ṛebbi ixleq ddunit ikemlen, mebla ma yella deg-s ayen yumsen. Lameɛna Sidna Adem d tmeṭṭut-is ɛuṣan awal Ṛebbi, sexṣren lḥala-nni lɛali, sexṣren iman-nsen. Mi ɛeddan aṭas iseggasen, uɣalen at ddunit merra d wid iǧehlen, ittun Ṛebbi, ala d Sidna Nuḥ ilan d aḥeqqi. Netta, mi t-isawal Ṛebbi ad ibnu lbabur ameqqran, deg-s ara yekcem netta d at uxxam-is, mi d-iḥkem Ṛebbi ɣef ddunit s lḥamla, yuɣ awal-is, ulama kellxen fell-as medden, yekcem si lbabur-nni, zdaxel lbabur, ittusellek. Kemmleɣ nnuba taneggarut s imeslayen-agi. Nettɛedday nnubat-agi mkul lḥad, iwakken ula d kunwi ad tettuselkem s yisem n Ɛisa Lmasiḥ, ittusemman d tawwurt isekcmen ɣer leslak n Ṛebbi d tudert n dayem. Sidna Ɛisa ittuceggeɛ-d sɣur Ṛebbi ad iqelleb, ad isellek wid idɛan. S wayen iseḥfeḍ, s wayen ixdem Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, iberren ixemmimen n bunadem seg iman-is ɣer lxalq-is. Ɣef wayagi ittusemma d mmi-s n bunadem. Ar ass-agi, ixeddem deg ulawen n wid ittqelliben leɛfu. Mmi-s n bunadem, ayɣer nugi ad t-nefhem? Yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Acu i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa? Amek i yesseḥfeḍ diɣen? Amezwaru yesseḥfeḍ lḥeqq Ṛebbi, yesseḥfeḍ iwakken ula d arrac imecṭuḥen zemren ad fehmen acḥal d abrid s lemtul. Gar wid ittḥessisen iḍ-agi, imken illa yiwen uqcic iksen uquḍar n baba-s, d ameksa i yella. Imken ur tesɛam ara aṭas n wuli, ala yiwet taɣaṭ. Ma cfiɣ d timɣarin iksen tiɣeṭṭen din deg tudrin n Leqbayel. Ihi ad tfehmem akk lmeɛna n lemtel-agi i d-yeḥka Sidna Ɛisa s lmeɛna. Anwa deg-wen ma yesɛa 100 n wulli, ma truḥ-as yiwet deg-sent, ɛni ur yettaǧǧa ara di lexla 99 nniḍen akken ad inadi ɣef tin i s-iruḥen alamma yufa-tt? Mi tt-yufa, ad tt-id-ibibb ɣef tuyat-is s lferḥ. Mi ara d-yaweḍ s axxam-is, ad yessiwel i umeddukkal-is d lǧiran-is, ad sen-yini: "Ferḥet yid-i, imi ufiɣ tixsi-nni i yi-iruḥen." S wakkagi, nniɣ-awen, ad yili lferḥ ameqqran deg yigenni ɣef yiwen umednub ituben, wala ɣef waṭas ur neḥwaǧ ara tuba. Imulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči, bla aman. Yam izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul-i merra yettruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Ṛebbi yettuceggeɛ. F ul-ines i d-yefka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ s lmital ara fehmen tilemẓiyin d tilawin iḥemmlen ad zinent iman-nsent. Alaxaṭer zdat Ṛebbi ulac lxilaf gar tameṭṭut d urgaz. Nedɛa akk. Ittqellib-aɣ imi iḥemmel-aɣ, ibɣa ad ntub, ad nuɣal ɣur-s. Neɣ anta tameṭṭut ma tesɛa 10 twiztin, truḥ-as yiwet, ur tceɛɛel ara taftilt ad tḍum axxam akken ad tqelleb fell-as alamma tufa-tt? Mi tt-tufa, ad tessiwel i tmeddukal-is, tǧiratin-is, ad sent-tini: "Ufiɣ tawizet-nni i yi-iruḥen. Ferḥemt yid-i." S wakkagi nniɣ-awen, illa lferḥ zdat lmalaykat n Ṛebbi ɣef yiwen umednub ituben. Gar ilemẓiyen ittḥessisen ad ilin wid inufqen f lwaldin-nsen, wid ibɣan ad rewlen deg uxxam, ad ṣefren, ad ẓren ddunit, ad zhun, Akka i yella lḥal di lweqt n Sidna Ɛisa diɣen, ɣef wayagi i d-yeḥka lemtel-agi nniḍen. Yiwen wergaz yesɛa sin warrac. Ameẓyan deg-sen inna i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur i yi-d-iṣaḥen di lmelk-ik." Dɣa baba-tsen iferq-asen lmelk-is. Ɛeddan kra n wussan, ameẓyan-nni ijmeɛ-d akk amur-is, izenz-it, iruḥ ɣer yiwet n tmurt ibeɛden anda ixeṣṣer akk ayen yesɛa. Mi iṣerref akk idrimen-is, yeɣli-d di laẓ ameqqran di tmurt-nni. Ihi, iwweḍ-it-id laẓ ula d netta. Yufa lxedma ɣer yiwen umezdaɣ n tmurt-nni. Iceggeɛ-it ad ikes taqeḍɛit n yilfan. Acḥal imenna ad iṣerwu iman-is s uxerrub-nni yettak i lmal, lameɛna ula d yiwen ur s-t-yefki. Ihi yebda yettxemmim deg yiman-is, yenna: "Acḥal ixeddamen yeṛwan ɣer baba, ma d nekk dagi inɣa-yi laẓ. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ keččini. Ur uklaleɣ ara ad iyi-tḥesbeḍ am mmi-k. Err-iyi am yiwen seg ixeddamen-ik." Ikker iruḥ ɣer baba-s. Akken qrib ad yaweḍ ɣer uxxam, baba-s iɛqel-it-id mebɛid. Iɣaḍ-it, yuzzel ɣur-s, iddem-it gar iɣallen-is, isellem fell-as. Mmi-s yenna-yas: "A baba, ɛuṣaɣ Sidi Ṛebbi, rniɣ keččini. Ur uklaleɣ ara ad iyi-tḥesbeḍ am mmi-k." Lameɛna baba-s inna i ixeddamen-is: "Ɣiwlet, awit-d taqendurt-nni ifazen, selsem-as-tt, qqnet-as taxatemt i uḍad-is, ternum-as isebbaḍen i yiḍarren-is. Awit-d agenduz-nni yeṛwan, zlut-t, ad t-nečč, ad newqem tameɣra. Axaṭer mmi illan yemmut, yuɣal yeḥya-d, illa iruḥ, qqleɣ ufiɣ-t." S lmitul-agi, Sidna Ɛisa yessefhem-aɣ-d akken ila akter lefraḥ gar lmalayka Ṛebbi ɣef yiwen umednub ituben, fiḥel ma d aqcic, temɣart, argaz, tilemẓit neɣ d ilemẓi, wala ɣef igad merra iḥesben llan d iḥeqqiyen, imi tebɛen ddin, xeddmen lxir. Acu d tuba? Tuba i d-ittqellib Ṛebbi sɣur-neɣ d ta. Win ituben, iɛqel ddnub-is, ittuɣal ɣer Ṛebbi ad iṭaleb ssmaḥ, ittaǧǧa imiren seg wass-nni abrid-is n dir, ur d-ittuɣal ara ɣur-s. Ataya wayen i d-iseḥfeḍ Sidna Ɛisa ɣer ass-agi. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, issawal-ak ass-agi, kker fell-ak d aɛḍil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Akken nniɣ seg lina, ayen ixeddem, ayen i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa zik, ixeddem-it ass-agi deg ulawen n wid yettqelliben leɛfu. Ass-agi, neɛreḍ yiwen n gma-tneɣ ad aɣ-d-iḥku amek imuger ameksa n ddunit i s-ibeddlen lḥayat-is. Tamezwarut, nekkini kkreɣ-d deg yiwet lfamilya d inselmen, axxam-nneɣ ad ttẓallan akkelli. Ɣef asmi sɛiɣ 12 n sna, i bdiɣ ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, ttnadiɣ ɣef tudert i d-ittak Sidi Ṛebbi. Deg lfamilya-inu, sɛiɣ yiwen gma imeqqer fell-i, yuɣal d amasiḥi deg lweqt-nni deg waydeg ttruḥuɣ ar lǧameɛ. Nekkni acu nefhem deg umasiḥi, d win ur numin ara s Ṛebbi, rnu neqqar-as d ddin kan i Iṛumyen, d ayagi i nefhem deg-s. U gma-agi yeqqar deg unat deg Lezzayer, yuɣal-d dinna, imuger wiyaḍ imasiḥiyen nniḍen, hedren-as-d ɣef Sidna Ɛisa, yeqqel d Lmasiḥ. Ma acu i iḥuzen deg gma-agi, yella zik am akken ur yeḥsib ara yiwen ukkelli. Mi deg wasmi i yuɣal d amasiḥi, yuɣal ay yettmuqul medden merra, yuɣal iḥemmel lɣaci ukkelli. D ayen i d-iḥuzen deg-s. Yernu u gma-agi yefka-yi-d Linǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. bdiɣ qqareɣ-t. Ufiɣ Ṛebbi ɣef ayd i d-ḥekkun wiyaḍ mačči d winna i ufiɣ dinna. Ufiɣ Ṛebbi-agi siwa lmaḥibba i yesɛa, yettḥewwis kan ad isellek lɣaci. Ufiɣ-d deg tektabt-agi-nni awal anda i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ: "Ṛwaḥet-d kunwi iɛebban, ad ken-nesteɛfu." Dagi i d-iḥuz wawal-agi, faqeɣ ɛebbaɣ deg yiman-iw, ad ttnadiɣ win ay yesteɛfun. Dɣa deg wasmi i d-isawel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Dɣa yenna-k gma, yenna-k siwel-as, yenna-k mačči arma truḥeḍ ad tnadiḍ neɣ acu, yenna-k ruḥ ḍleb-as, ini-as nekkini d amednub, bɣiɣ ad yi-tsellkeḍ. Ruḥeɣ xedmeɣ amek i yi-d-yenna gma, u ḍelbeɣ-as, nniɣ-as a Sidna Ɛisa, ma telliḍ da, nniɣ-as sellek-iyi deg ddnubat-iw. U kemmleɣ qqareɣ awal-is, ufiɣ-d, yeɛni, lmuckilat akk i sɛiɣ, ufiɣ ttafeɣ-asent lḥel s wawal n Sidi Ṛebbi. Xas ma akken ttmagareɣ-d cciṭan deg ubrid i yi-yesɣelay, lakin Sidna Ɛisa yettili dima yid-i, u ikemmel yettɛawan-iyi dima deg wawal-is, i yi-d-issefham acuɣer i d-yusa. Ufiɣ belli Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit, ifka idammen-is fell-i, ifka idammen-is ɣef imednuben merra. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa. Nekkini aql-i ḥkiɣ-awen-d ayen i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u mazal i ixeddem deg-i. A wen-d-isawal kunwi tura, win i d-ittḥessisen, a wen-d-isawal kunwi iɛebban, kunwi yeɛyan, kunwi yesɛan lmuckilat, ruḥet ɣer Sidna Ɛisa, d netta kan i izemren ad ikkes lmuckilat-nwen. Neckeṛ aytmaten-nneɣ i ɣ-d-iḥkan ccahada-ines. Ncallah aṭas deg-wen ay yafen ayen i yufa aytmaten-nneɣ. Ma tebɣim ad ken-nɛawen, aktebet-aɣ, ad ken-nceyyeɛ tamsirt n Sidna Ɛisa. Ataya lɛelwan-nneɣ: Ccix Ɛli neɣ Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ s tefransist: boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Nǧakum g lehna. Mmi-s n bunadem, ayɣer nugi ad t-nefhem? Yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Mmi-s n bunadem, ayɣer nugi ad t-nefhem? Yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Yettaḍsa.